Trample. Bei mir is einer. Null. Doch. Jetzt hat er was, ich flipp aus. Ich hab noch, grad noch, das war kein Bot. Bei mir is auch einer. Da muss ich eh noch hin. Die haben noch bei mir unheimlich. Bin weg. Bei mir auch mehrere. Wo kommen die her jetzt? Alter, mir geht's zu. Wart, ich brauch die Kisten und muss mich healen. Ah, ich hab nix zum Healen, super. Da is noch einer bei mir. Es sind drei Leute. Ich hab noch mal einen. Bei mir noch welche. Da wird noch einer kommen. Jetzt hab ich keinen Schuss mehr für die Pump. Bleib mal außer, ich bin jetzt. Ich hab keinen Schuss mehr. Ich geb mir Pump. Nein, ich hab keinen. Nein, ich flipp aus. Komm ich zu dir. Geh mal. Ja, das war geil. Ich brauch Pumpschuss, ich kann mit dem Sturmgewehr kann ich nix anfangen. Ah, da auch noch raus, geil. Bei dir is aber keiner, oder? Zwei waren beide nur down, also wird noch einer kommen. Oder außer der war. Wow, einen hab ich. Jetzt gehen wir zum Barbuse. Barbuse, Hans. Ja, schnell. Ja, anders geholt. Brauchst du. Hat er's? War erst, ja. Gehen wir gleich, ich muss noch ein Geschenk aufmachen. Oh, goldene Pump. Ja, dann brauchst du eh kein Pump, Mann. Jetzt hab ich ja genug. Da hinten auch noch welche gelaufen, das stimmt schon. Rechts, also im Osten zumindest. Ja, bei mir geht's so über die Außen. Ich hab Splashes, Splashes. Brush, brush, brush. Komm her, Paul. Braucht's der Barbuse, ja? Ja, really. Dann komm her. Gehen wir auch. Haben wir noch mehrere. Barbuse schnell. Er ist da unten. Kommst du? Da? Also. Ah, wo, ja? Mehrere. Wo haben die? Eins. Ah, okay, ja. Einer is cracked. Down. Down, nice. Down. Lass mal hin. Zwei hab ich down. Da läuft auch noch einer. Ja, was ist das? Ist der AP, oder? Wo ist denn? Ja. Ja, der ist noch weiter hinten, der ist noch weiter hinten. Da kommt er. Seh ich noch nicht. Hinter dem Baum müsste der sein. Biggie da. Habt ihr den? Na. Er ist nämlich hier. Also der andere ist hier. Weiß nicht, was der macht. Ah, da ist er. Der wird fighten. Hab ihn. Ja, was liegt da an Loot? Haben wir noch. Piggy. Blaue Pump. Raketten für das? Mit Sicherheit. Was? Schneebälle. Leg ich da rein. Ich hab acht. Ja, Baum da drin, Baum da drin. Wo? Achtung, oh, ja, ja, ja. Was, was, was? Ballert rein. Keine Sicht. Ja, nicht. Zone. Zone, Zone, Zone. Ich geh da aufs Haus rauf. Ah, shit, Zone. Ich fahr ja runter. Die Zone nicht aus. Da healt sich einer. Das bin ich. Warum? Also. Ja, weil ich einen Spray hab. Kann ich aber euch auch gleich geben. Ah, cool. Jetzt warte mal. Warte mal. Kommt's her? Ja. Schauen wir mal, wo die haben, ha? Die müssen ja auch noch in der Zone sein, oder? Ja, oder sie haben kurz weitergesteppt. Ah, ja. Wo haben sie dann? Haben sie am anderen Bus hinten, meine Fresse, ist der so heißt nur was. Oh, der snipert schon von oben. Von oben? Ja. Na, glaub ich nicht. Ich glaub, der war dahinter. Jo. Bauen wir uns auf oder gehen wir? Oder fahren wir auf? Jetzt warten wir in der. Dann müssen mer da uff. Ich bau uff, scheiß drauf. Ja. Ich brauch so da vorn. Oh ja, der macht schon Auge. Jetzt, der is wirklich um. Ah, scheiße. Schon klar. Mich sieht der net, oder was? Komm down. Ja, der fahrt ja. Nice, Alter. Wer fahrt da? Ich. Wo is er? Bin auch da. Er is hie. War der gleich hie? Ja, weiß ich net. Er hat sich weggedruckt. Ja, also gleich war er net hie. Nein, is keiner. Ja, der wird runtergefallen sein, der andere. Da hinten, Hans! Vielleicht war das der Leichte gewesen. Bau jetzt da mal was, weil sonst. Ich kann euch da eh nicht viel helfen. Wir müssen beide um, wir müssen beide um. Ja, ich hab eins. Ja, du müsstest auch Handy. Ah, Handy? Da unten. Ja, ich seh ihn. Und? Hier hinter euch drin. Cracked. Ey, da unten. Ja, ja. Der steht da oben halt. Da läuft noch einer hin. 19. Ja, das is der, wo wir mal geschossen haben. Ja, was machen die da? Der is fast down. Down. Fliegen wir um, oder? Unter uns, unter uns is auch einer. Ja, dann pass mal auf oder irgendwie so. Ja, ich bau's da her. Hopp. Gehen wir da am Berg auf, ja. Sind die da? Oder was? Nein. Ja, unter uns. Oder? Pass ja auf. Oder versucht sich zum Aufbauen. Das sind die letzten drei, ne? Da muss noch irgendwas, pass auf, dass nicht gesniped wird, Leute. Wer baut da? Jetzt bauen sie sich auf. Danke, bye. Wo is er? Läuft er? So, ja, aber die unter uns nicht vergessen, gell? Da, der baut sich auf. Ja, hast du Mun, Mace? Ja, gleich. 35, ja, ja. Ja, ich leg ab. Kannst du aber normale AR-Mun. Achso, ja, ja, hab ich nicht so viel, aber leg ich ab. So. Also. Die haben wir gleich da. Das ist unter uns. Der wirft Dinger ab. Warte, ich hau einer jetzt mal alles. Ja, hau du mir runter, genau. Oh, Scheiße. Und? Da ist einer da. Links von uns. Bei mir ist einer. Der ist fast down, der ist fast down. Hinter mir. Ja, hey, seh ich, seh ich, seh ich. Den hab ich, den hinter dir. Bei mir ist er. Warte, ich hau mal Raketen rein. Oh ja. Da ist er. Hopp, na. Ja. Nice. Hab's alle geholt. Schnell, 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 schnell. Schnell. Bevor Mach, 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 mach. Ich helf dazu, wart. Ich hab Splashes. Ja, ist noch, gell? Ja, eine. Ja. Eine, brauch ich. Minis. Passt. Oh, jetzt haben sie wiederbelebt. Ich flipp aus. Er flippt da. 20, der ist weg. Wo, wo, wo? Vor uns. Einen hat er wiederbelebt. Beim Bus hinten. Da müssen wir jetzt runter. Ah, ich fahr runter. Alter, ich hab keinen Sturzschaden gekriegt. Ich flipp aus. Geht um. Ja, irgendwo da hinten war er irgendwo. Ist er da unten? Da ist er, da sind sie. Und da, oder was? Ganz weit hinten. Ach so, echt, ja? Im Osten. Down. Ja, genau. Was, down, oder was? Ja, einer ist down. Schieß um mich, genau. Ja, wart. Einmal. Ich seh aber en annern net. Der is bestimmt da im Eisen drin. Da rechts daneben. Ja. Ja, wieder. Vor mir, bei mir is er. Hinter mir. Mir schießt da einer. Da unter mir, unter mir, unter mir. Wo war denn da? Einer is down von einer. Mir waren cracked da unten, der is direkt unter mir. Da drin. Muss jetzt rauskommen. Der healt sich. 37. Der muss jetzt rauskommen. Er is weak ohne Ende. Hoppla! Nice. Puh, sheesh, das war geil, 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 geil.